Amaro y'Imana abane namwe nshuti bakundwa ba BTV, kaze mukurikirane amakuru y'ikirundi mushikirizwa kuri uyu wa gatanu wa nyuma w'ukwezi kwa Nzero kuri uyu mwaka wa 2022. Amakuru duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Umutambukanyi umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye kuri uyu wa gatano yatanze imfashanyo afadikanije n'amashirahamwe arongoye ariyo OPDD Burundi hamwe na Fondation Bonne Action Mugira Neza, aho yatanze imfashanyo ku ntara 17 zifise ibigo bifasha abatishoboye n'abagendana ubumuga. Kubona igitoro caduze ngo bizozana ingaruka mbi ku badandaza eka n'abiyunguruza, ni nyuma yaho leta y'u Burundi yafatiye ingingo yo kuduza igiciro c'ibitoro. Turafise n'ayandi makuru twabateguriye, kaze mu kanya nido ry'amakuru yacu. Turasubiye kubaha kaze, tubaramutsa kandi tubatumira kugira ngo mushobore gukurikirana nido ry'amakuru twabategure kuri uyu wa gatano. Umutambukanyi umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye asanzwe arongoye amashirahamwe OPDD Burundi hamwe na Fondation Action Mugira Neza yatanze imfashanyo ku ntara 17 zisanzwe zifise ibigo bifasha abatishoboye n'abagendana ubumuga. Ni nkuru twateguriwe na mgenzi wacu Peniela Kaze Mwami. Ishirahamwe OPDD Burundi rifadikanije n'ishirahamwe Fondation Bonne Action Umugira Neza birongoye n'umutambukanyi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye batanze imfashanyo ku basanzwe bafasha abatishoboye n'abagendana ubumuga mu ntara 17 zigize igihugu c'u Burundi no ku miryango 50 itishoboye yo muri komine Ntahangwa. Umwe mu barongoye amarerero y'imfuvyi baronkejwe izo mfashanyo arashima cane ku bw'ico gikorwa co gufasha. Tukagira duti Mukama abakomeze abahezagire muri ico gikorwa mwatanguye kugira ngo imfuvyi eka nabo bose batishoboye babandanye bagira ubuzima. Ico tubasabiye ni umuhezagiro, ni migisha, muzoronka impera imwe yezagira ati ico cyose mwagiriye umwe muri abo bato tuvukana ni jewe mwakigiriye. Umutambukanyi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye akavuga ko ari intumbero bihaye yo gufasha abana batishoboye kugira bagwanye indwara ziturutse ku gufungura nabi. Muri ubwo rwego nyene dusanzwe turongoye harimo intumbero yo gushira mu ngiro imigambi ya OPDD Burundi yo gufasha bantahonikora kugira ngo bagire amagara meza, kurwanya indwara zituruka ku gufungura nabi na cyane ku bana bafise imyaka iri munsi y'itanu. Ifashanyo yatanzwe ikaba igizwe n'umuceri, ibiharage, ifu y'ibigori, amata, amakoto, ifu y'ubuyi, umunyu, isukari n'ibindi. Bikaba vyatwaye amafaranga agera ku miliyoni 115 n'ibihumbi 605 by'amafaranga y'amarundi. Peniela Kaze Mwami arakenuye kuri iyo nkuru ya duteguriye. Mu gihe hibonekeje iduza ry'igitoro na leta y'u Burundi, abadandaza b'igitoro ndetse n'abiyunguruza baravuga neza yuko hagiye kuboneka ingaruka mbi bivanye n'iryo duzwa ry'ibitoro. Ni inkuru twateguriye na mugenzi wacu Aime Blandine Irankeje. Inyuma yaho leta y'u Burundi ifatiye ingingo yo kuduza ibiciro by'ibitoro, essence yahora iri ku 2400 ubu bahize ku 2700, amazutu yahora ari ku 2350 bahize ku 2350, hama petrol yahora iri ku 2100 ubu bashize ku 2450. Abunguruza abantu twashoboye kuvugana bakaba bamenyesha ko bizobagora kuzokumvisha abo bahora bunguruza ko badugije amahera bahora batwarako. Musanzwe mu bijanye n'ibiciro iyo badugije mwene gihugu urabumvisha yuko igitoro cyaduze
aho twahora tugira 2 twongere tubabwire yuko ari 2.5. Uyunguruza abantu abatwara mu gihugu hagati amenyesha ko amahera bongeye ko ari menshi ugereranije naho bahora baduza. Uvejo tumvise yuko gitoro cyadugijwe mugabo kuvyerekeye amabe twe tukora akazi ka transport turamenya na kimwe. Urumva rero mu bisanzwe kandi n'amahera badugije amahera menshi. Barabaduze amafaranga 50 ku gitoro ku litiro ukabona ko ari amahera menshi tugakoma induru. Urumva mu bisanzwe barengeje. Twe tumvise yuko badugije 300 hafi na 200. Urumva nta mahera menshi cyane ku litiro. Ingaruka y'iduzwa ry'igitoro ryafashe abunguruza abantu gusa n'abadandaza b'ifungurwa nabo nyene bafise ingorane kuko ibidandazwa vyabo bizanwa n'amamodoka bizoca biduga igiciro. Ukoze uwo ku modoka bwati jewe nabuze igitoro nyimba naho ramakira ku kilo 30 ambwira 40, imana amakira ku 40 ambwira ngo ni 50. Kumbe nanje nabwira ni zana Jesse ndayaduzako nibikunda ntazana bigaca bisaba yuko rero nemera kubera igitoro yabuze arasigura nibiravuga ngo nta sukari ngo nta biki ngo ayuma ngo nta sukari nza kuronka umva gusigurira ibintu byinshi abwira ngo vyazimvye natwe rero umva ko tunaho turanguza ntitugaruka ngo dudetaye nyimba yashize natwe tugaruka kuyashirako kugira nawe nani akazi kiwe kabandanye natwe tubandanye. Abinguruza basaba leta ko yo basorera ibiciro byo kwiyunguruza ko kugira abunguruza abantu ntibikike mukiza inyuma y'idudwa ry'igitoro. Blandine Irankeje arakenuye kuva kwigenekerezo rya mbere gitugutu gushika kwigenekerezo rya 31 Kigarama ubushikiranganji bujejwe injira ry'u Burundi mu karere ka Afrika y'ubuseruko ugwaruka inkino n'imico kama ngo gwararanguye ibitari bike mu bijanye n'inkino eka no mu gwaruka ibyo bikaba bishikirizwa na ambasaderi Ezekiel Nibigira asanzwe arongoye ubwo bushikiranganji n'ugiye yariko arashikiriza ivyaranguwe n'ubwo bushikiranganji mu mezi 3 arangiye. Reka dukurikirane Remo Prosper niyo nkuru yaduteguriye iyo nkuru. Mu gisata c'ugwaruka imigambi 6 niyo yaranguwe n'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo ugwaruka n'inkino mu mezi 3 aheze. Ivyo bikaba vyashikirijwe n'umushikiranganji Ezekiel Nibigira aramutswa ubwo bushikiranganji. Harateguwe urugendo rujanye no gukurikiranira hafi be no gushigikira urwaruka mu kururonsa ingurane izunguka hagati yarwo kandi atanyungu isabwa kurwaruka rungana 478 ruhurikiye mu migwi yo gushigikirana 41 yo mu ntara za Ngozi na Gitega. Ubushikiranganji bwaratunganije inyigisho zijanye no guhimiriza urwaruka rungana 44 kuguma ku murindi wo kuba abitangira bushake aho babaye. Izo nazo zikaba zatunganijwe ku igenekerezo rya 14 gushika ku rya 16 Kigarama 2021. Mu bijanye n'inkino ubushikiranganji bwaratunganije bwongera buritabira inkino n'amahiganwa atandukanye. Ubushikiranganji bufadikanije n'ishirahamwe ry'abagendesha amakinga mu Burundi bwaratunganije ihiganwa mpuzamakungu ry'abagendesha amakinga ku rwego rw'abigeme ryatunganijwe kuva ku igenekerezo rya 24 gushika ku igenekerezo rya 28 Munyonyo 2021. Iryo higanwa kandi rikaba ryitabiriwe n'abagendesha amakinga babigeme bavuye mu bihugu 5 bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko. Abo nabo bose baryitabye bakaba bangana 25. Ivyo byaranguwe n'ubushikiranganji bw'akarere ka Afrika y'ubuseruko ugwaruka inkino n'imico kama bikaba byashikirijwe n'umushikiranganji Ezekiel Nibigira aburongoye mu kiganiro kubamenyesha makuru kuri 28/0 umwaka 2022. Kimwe mu byatumye igiciro c'inyama
gituma kiduga nuko ngo inka zisigaye zitungirwa mu mpongore. Ivyo bikaba bivuga n'umwe mu bayangayanga baganiriye na BTV. Reka tumukurikirane. Inka zaraduze inyama kubera yuko ubu inka bazitungira mu mararo, bazitanga mu mararo usanga inyama ziduga kuko ubu bwatsi buragoye, kandi barazirekura bakaziragira nko kutanganyika. Ubona kuvuga ati yuko kubera babujije yuko inka bashaka kuzitungira mu mararo, ubu n'abantu baja kwahirira bagiye kwahirira inka kiziduga amabeyi, baca bidugiriza bene inka nawe. Bene inka dusanga abagiye kurangura, uvuga ati yuko ngaha canga turangura 9,400 cyangwa cenaje kubera ko turabadandaje. Uvuga ati yuko tubaza kurangura 9,400 ku munzane, nabyo tugeze ngaho musoko tugurisha kuri detail. Ikiro cy'umusoca tugurisha 12,000, ntuze nayo canga tukagurisha 10,000. Okay, nuvuga ati inka zimwe ziva mu mihingo itandukanye. Hari ziva Tanzania, hari ziva mu Rwanda, muri Uganda, hari zizana n'izatuvuye muri Kongo. Uvuga ati inka mu ntara za ruguru benshi bamwe kuvuga ati yuko kugira zigabanuke ibiciro niko leta yogabanya ibintu byo kuzitungira mu nzu, kuko inka ruguru barazeka zikagenda mu mwonga zikongera zigarukana. Ubu nta nka bakirekura mu ntuzenya mu mirima, ubu tuzitungira mu nzu, cyo cuma ibintu bigenda bizimvye. Inzoga n'itabi birafise ingaruka mbi nyinshi ku magara y'umukenyezi yibungenze, nk'uko bishikirizwa n'umuganga Gabriel Nahayo asanzwe avura ingwara z'abakenyezi. Ni inkuru twategurira mugenzi wacu Elvis Munyaneza. Umukenyezi yibungenze yategerezwa kugira inyifato itandukanye n'iyabandi kubera amagara yiwe n'ay'umwana aba yibungenze. Ariko naho biruko haribonekeza abakenyezi babandanya banywa inzoga n'itabi no mu gihe baba bibungenze. Ivyo navyo bikaba bifise ingaruka mbi ku muvyeyi ndetse no ku mwana, nk'uko bivugwa na muganga Nahayo Gabriel asanzwe avura ingwara z'abakenyezi. Abavyeyi bibungenze iyo banywa itabi birashobora gutuma ingorane nyinshi ku mbanya. Ujya mwotsi y'ubujije umwuka mwiza ujye mu biro ukeneye kugenda ugashikira umwana, biraheza bigatuma inda ishobora gukoroka hakiri kare, birashobora gutuma inda itaja mu kibanza, birashobora gutuma imbanyi idakura, umwana ugasanga yabaye agapfunya. Iyo yavutse rero birashobora kumutera uwo mwana aheza agashobora gupfa giturumbuka. Inyobwa nazo nyene zirafise ukuntu zonona mu mubiri, hariho kubuza isukari ko iba nyinshi. Cya kabiri nuko n'inzoga zirafise ubumara bushobora konona ibintu bitari bike mu mubiri, mu bwonko no mu misi fatanye n'ubwonko. Yabuza yuko umwana akura mu nda, inda irashobora gukoroka, birashobora gutuma n'umwana avuka afise ibihimba bidakwiye canke byubatse nabi. Asaba ashimitse abo bakenyezi bibungenze ko boheba iyo nyifato itabereye. Nuko umuntu ashoboye kutanywa itabi, adashoboye kutanywa inzoga, agafuma arindira akavyara, yoba agize neza cyane. Naho yoba yahora binywa akareka, uwo nawe vyankiye akagabanya cyane, nabyo nyine birashobora gufasha. Nibaza yuko kamarako no kubahimiriza yuko babiheba bishobotse, bidashobotse naho bakagabanya cyane. Kandi nk'itabi ryo umuntu yobibutsa yuko atari tabo umuvyeyi wenyine anywa, niyo hari umuntu iruhande yiwe agumanywa itabi, navyo nyene si byiza. Mwomenya ko hibonekeza ingorane nyinshi ziturutse kuri abo bavyeyi batamenya uko bakwiye kwifata no mu gihe bibungenze. Mugenzi wacu Elvis Munyaneza arakenuye. Ni kuri iyo nkuru turangirije ko amakuru twari twabateguriye kuri uyo munsi. Tukaba tubashimiye mwese mwashoboye kuyakurikirana, eka tukaba dushimiye n'abashoboye kudufasha mu binga by'ivyuma kugira ngo tushobore kuyabashikiriza atankomanzi. N'umugwi wose washoboye kuyatorokanya hirya no hino. Imana ibafashe mwese naho ubutaha mugire aho muba mubahwe.